Ach, guck mal, haben wir den nicht schon mal umgehaut? Jetzt haben wir hier irgendwie, hängen wir da. Irgendwie kackt da grad die Steuerung ab. Jetzt haben wir hier halt. Ja, jetzt hängt irgendwie halt alles irgendwie komplett jetzt. Ja, jetzt müssen wir mal schnell runter. Irgendwas haut da gar nicht hin. Ja, jetzt haben wir wieder da unten gespeichert. Ja, irgendwie kackt da grad die Steuerung ab. Liegt's am Varus Biker Mod oder warum passiert das? Warum passiert das? Warum fallen wir wieder runter? Jetzt. Auf, gut. Aber jetzt machen wir hier keine Umwege mehr, sondern laufen direkt da zurück. Können wir denn beim Seekopp drin nächtigen? Dann darf ma uns nämlich die Tränke sparen. Hat uns einer gesehen? Nicht, oder? Okay, wieder fit. Und es regnet wieder. Ach, das war der Agil, nicht der Seekopp. Der Seekopp ist der andere. Da haben wir einiges unterm Baum. Okay. Also, wie gesagt, wir sind jetzt auf dem Weg zum Weidenplateau, weil dort der dritte Teil beziehungsweise der vierte Teil vom Ornament versteckt ist. Drei Teile haben wir ja schon. Denn das Ornament brauchen wir für die Wassermagier, denn die möchten das Portal öffnen vom alten Volk, um dann da hier umzukommen. Degen der Banditen. Ja, die Wildschweine lassen wir lieber. Die können wir später immer noch umholzen. Lurker, die umgehen wir lieber. Erst einmal. Denn wir wollen ja nicht jetzt da groß aufgehalten werden, sondern direkt da um. Gut, und das ist ja der Hof von, wie hat er geheißen, der Bauer? Mich brauchst du das nicht zu fragen. Der Bengar, oder? Genau. Das ist noch lange bekannt. Okay, jetzt werfen wir mal einen Blick auf die Karten. Und die sagt, da haben wir noch. Ist das wirklich wahr? Ach, jetzt, halt. Wir sind verkehrt dran. Wir müssen auf die Felder von Da kannst du eh nichts dran ändern. Von Seekopp, oder? Ist es da hinten? I glaab, des is koa gute Idee, oder? Wenn ma do obispringen. Des gibt a Unglück. So, kloani Unterbrechung gwesen. So, jetzt misse ma irgendwie do obi, ne? Aber i glaab, springe is widder net so a gute Idee. Kenne ma do rutschen? Na, des, glaab i, geht net gut aus. Ja, wie schaut's dann do aus? Kenne ma vielleicht do? Hua! Ja, schaut besser aus. Was hammer do? Sumpfkraut. Nemme ma aa noch mit. So, also wir gehen jetzt zu dem Steinkreis. Do müsst sie nämlich, Wenn wir nicht gekommen wären, wäre die Sache anders ausgegangen. Von selbst ist er da nicht drauf gekommen. Do müsst nämlich der dritte Teil sei von dem Ornament, wo ma suchen. Und wahrscheinlich wird do aa widder einer von dene Steinkrieger auftauche. Hammer so Zaubersprüche noch? Feuergolem hammer noch, des is gut. So. Wo schaut der? Dann müsst do irgendwo einer sei. Do is er. Und beim dritten herum. Und der is wo? Do herum. So, mache ma jetzt des glei. Jetzt den Feuergolem, do hammer den glei her, oder? Schon wieder eins von diesen. Hoppala. Jetzt rauf net lang. Kümmer di um den. Jetzt rauft er mit dem do. So, was treiben die jetzt? Den hat er umbrocht. Ja, und des Ding is aa hi. Ja, brav war er. Ganz gut. Jetzt hammer nämlich Erfahrungspunkte gekriegt. Des kannt ma eigentlich öfters mache, oder? Hoppala. Also öfter solche magischen Wesen beschwören. Oh, und Till ham's aa umbrocht. Macht nix, den raume ma aus. Sumpfkraut, des is immer was. Gut. Den Bauern raume ma aus. Des Zeig braucht eh nimmer. Rehgar, die ham's aa erschlagen. Gut. Und, oh, do hammer noch zwei. Balthasar hat aa a paar abgekriegt. Leben die noch oder sin die tot? Barbera. Ja, jetzt sin die erledigt. Jetzt hat er keine Bauern mehr, oder? Der Sekob. Oder is... Ja gut, der andere is noch drin, net? Rosi is aa noch drin. Ja, jetzt hätt ma eigentlich alle drei Teile, ne? Und jetzt kannt ma widder zurückgehe zu die Magier. Hammer Lernpunkte? Hammer sogar. Dann kemmer glei noch die Sprache lerne. Also hier vom alten Volk, wo's uns der anner gestern erzählt hat. Goblin hat Gold dabei, das is gut, oder? Nemmer mit. Deine Entscheidung. Das hab ich noch gar nicht gewusst. Ach, da hinten. Kimmt der? Der turnt doch grad rum irgendwie, oder? Jetzt kimm. Ein schwarzer Goblin, der is ein bissel härter als die anderen. Aber dem sin mer schon gewachsen. War im ersten Teil schlimmer. Vor allem unsere beliebte Goblin-Höhle. Und die werden mer auch hier beim zweiten Teil aufsuchen. Wenn mer mal wieder drüben sind im alten Minental, da werden mer bei Gelegenheit einmal umschauen. Zurzeit haben mer ja andere Sachen zum tun. Waren die davor auch schon da? Ach so, zwei auf einmal. Gut, ich hoff, dass die Steuerung nicht wieder spinnt, so wie beim letzten Mal. So, jetzt. Der nächste bitte. Okay, zwei noch.